Ah, mi èm bien, moin, le ti morso. Ah, moin, mi èm bien lanbians osi. Ah oui, la, a in moman doné, ou la komans dansé. Mi èm sa, mi èm dansé, moin. Ah oui, ah oui, i fo bien, i fo bien. Bin, du kou, Batis, nou va fé in ti prézantasion kan mèm de ou pou se soir. Donk, orizinèr de kèl koté ? Bin, moin lé orizinèr de Saint-Denis. Saint-Denis mèm ? Anfin, moin lé orizinèr de Saint-Denis, mé moin la pa viv Saint-Denis. Ouais. Moin la viv dan le sid apré, in. Dakor. Donk, du kou, pa mal de tan Saint-Joseph. É apré, moin la reparti Saint-Denis. Épi, bin la, zordi, moin lé dan l'Ouest mintnan. An fèt, ou la fé in ti pé le tour de l'il, koi. Bin, La Rényon, ta nou, nou na le droi d'abit ninport ousa, non ? Voilà, la, OK, bin, lé bon, va pa dir rien, va pa dir rien, OK, bin, lé bon. Bon, oh, an fèt, nou na le Dany ki koz, le Dany ki koz pa. Dany ki zoué. Alé, li zoué, li. Voilà. Dakor, donk voilà, bon, apré, zistoman, donk, dan lé zané 90 osi, ou la démaré ou pa ? Alor, koman ésplik aou sa ? Non, non, parske dan lé zané 90, anfin, déza dan lé zané 80, déza, moin lé parti an métropol pou mon travay, tou sinpleman, é moin lé rèsté laba ziskan 2001. Épi apré, moin la revni. É a se moman-la, moin la komans a remèt amoin dan la mizik. Mé laba an métropol, moin té fé in pé la mizik osi, in. Ouais. Té zoué in ti pé dan dé group é tousa. Moin la zoué dan dé group, bin, dé group antiyé, dé group taïtien, dan dé group kréol égalman, dé ti group maloya, tousa. Nou la fé pa mal de ti bèf, dé ti kabar dan dé ti fèt de vilaz, mi diré, an métropol. Té fé le buzz, an fèt, parske, bin, demoun i èm sa laba. Donk, té gayar, in. Ah, bin, gayar, parske i remèt in ti pé la shalèr kréol laba an Frans, laba, lé gayar, in, gayar. Kan ou marsh touzour avèk in roulèr dan loto, la, nana tout pou fé. Mé ou la kan mèm mont in group laba ou pa, pa ditou ? An fèt, laba, moin navé plizièr group, an fèt, in. Mi zoué souvan avèk pa mal de jan. Navé dé ti group in pé éfémèr, mi diré, navé pa vréman de non, in. Mé sété sirtou pou rès dan la plas du Rényoné an métropol, ouais, pou fé, anfin, kontinié de fé viv la kiltir nout péi par lot koté laba. Bah, ou na rézon, i fo bien. Bin voilà, tou sinpleman. I fo bien. É du kou, kan ou la revni isi, zistoman, ou la mont in group, la, avan, ou... Alor, dèk moin lé revni isi a La Rényon, la, moin la rekomans in pé a travay la mizik in ti pé plis dan le détay, mi diré, de la kiltir lokal, in, an fèt, in. Parske lé vré ke moin la rann amoin kont ke, o bout de kèlk zané an métropol, lé bien de fé de la mizik rényonèz laba, mé nana kan mèm kèlk trik de La Rényon ou oubli in ti pé. É o final, kan ou revien isi, sé in ti pé in retour o sours. É sé le ka de le dir, donk ma refé in ti retour o sours. Épi a se moman-la, ma refé in ti group, le ti group té apèl Fé a Fas, in, moin té a lorizine du group. Ma fé in album, don le morso ke mi vien de zoué la, lé tiré de sèt album ki dat kan mèm de 2004, 2005. Ah ouais, kan mèm. Ah oui, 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 non, moin sé in vié routié, moin. Lontan mi lé si la rout. Ah ouais, dakor. Donk apré, par dé sirkonstans, ou koné lé group an règ zénéral, bon, lé in ti pé éfémèr osi, i dir 2 an, 3 an. Apré, nana dé mizisien, zot nana dé, koné de la fami, i fo fé dé zinpératif, soi familio, soi profésionèl, et cetera, ki fé ke lé mizisien, bin, shakinn i vog in ti pé de son koté. Donk, du kou, ma retrouv amoin in pé tousèl dan listoir. Bon, kan mi di tousèl, pa vréman tousèl, parske mi koné kan mèm pa mal de mizisien isi La Rényon, avèk ki mi pé partaz plin de shoz. Épi, donk, an 2008, 2010, par la, ma refé in album sou mon non, moin, Batis. Épi apré, bin voilà, épi dopi kèlk tan, mi fé ke de la konpozision, de lékritir é dé morso ke, kan mi gingn, mi fé pasé si lé platform é lé rézo sosio pou machin, mi fé pi d'album parske l'album lé pa, moin na pi larzan pou fé. Tou sinpleman. É donk, du kou, o final, olié de travay a pèrt, mi di, ba, mi fé mon afèr shé moin. Ouais. Épi, bin, mi fé partazé si lé rézo, sak lé demoun i èm, koi. Pi tou sinpleman. Bin, super, mèm ke sa lé dir, vréman, sa, in, de fèr in CD, de fèr bonpé de shoz, lé konpliké, momon, lé trè konpliké. Lé konpliké, mé an mèm tan, zordi, nou na tèlman de teknolozi, ou pé mont aou plis, mèt aou via lé rézo, ah ouais, sé sa, lé pli aksésib. Voilà. Donk, sé vré. Erèzman ke néna dé zaltèrnativ. Fo pi fokaliz aou si la ti galèt, le CD, parske sa, de tout fason, ou va fèr. I sèrv a rien, koméla. Ou va dépans bonpé d'larzan dedan, mé o final, pou ékoulé tousa, lé in ti pé difisil, dan le sans ou, Zordi, i mèt mèm pi in léktèr CD sur in ordinatèr, donk, Mèm pi dan la voitir osi, fo fé sa an klé USB, in. Fo fé dé CD an klé USB, mi di, moin. Mé la, zistoman, la, nou lé antrin aprann se sistèm-la. Lé YouTube, lé tout sak, lé platform, et cetera, lé pa mal osi, in, donk, konpliké, in, dan la mizik, i fo pa kroir, in. Ah oui, c'est tout un travail éventuellement. Mais l'album, par exemple, avant, justement, qu'on s'en va, je sais pas moi, au niveau des radios, et cetera, qu'on dépose l'album, effectivement, c'était l'identité d'un artiste, on va dire. Voilà. Oui, bien sûr, bien sûr, mais lé vré ke zordi, demann aou par klé USB ou sinon par mail. I voi pa ou, i voi pi rien, voilà, nou lé pi rekoni, koi. Moin, mi di, i dépan, parske regard le retour du vinyle. Le vinyle, i revien à la mode. Bah, tant mieux, hein. Donk, pétèt k'a in moman doné, lé CD va revenir à la mode osi. Non, mé le problèm, sé ke moin, pa le tan d'atann sa. Moin, mi fé lé shoz mintnan, moin, mi atann pa le CD i revien à la mode. Bon, le vinyle, éfèktivman, i revien à la mode, mé lé pa à la porté n'inport ki. Moin, pa ti ransèy amoin, mi fé le vinyle égalman, hein. Shèr. Zordi, pou fé in vinyle, lé dé foi pli shèr ke fé in CD, donk. Sé sir. É mèm késtion ke ma la pozé a Cécile, kosa la mizik i aport aou ? Bah, la mizik la touzour aport amoin bonpé de, bah, déza bonpé de joie de vivre, mé ansuit, la pèrmi amoin de fèr du relationnel. Sa fé bonpé d'échanj avèk bonpé de jan de tout zorizon, parske moin la frékant kan mèm pa mal de jan, é mon métié la pèrmi amoin de voyajé pa mal osi. Donk moin la frékant bonpé de kiltir, et cetera. Donk la pèrmi amoin d'èt à l'ékout é à koté de bonpé, bonpé, bonpé de kiltir. É zordi, mi rann amoin kont ke, éfèktivman, la mizik, sé in trik, an fèt, sé in klé, an fèt, sé in langaz, sé in klé ki rouv tout lé port, an fèt, ou konpran ? Inivèrsèl. É sa, lé fantastik. Ouais, super. É la mizik i aport amoin tout sa. Bah, très bien. C'est bien, oui, c'est la première radio et télé de Nella, donc elle est déboule pas mal. Ah oui, vous savez pas, mais c'est ma première ce soir, hein. Oté, Gaïa. C'est bien, c'est bien. Ah, voilà, nou lé nouvo é voilà, Gaïa. Normalement, c'est pas moi qui pose question, mais comme mi poz, voilà. Oui, très gentil, en plus. Super, ça. Et du coup, là, tout à l'heure, té pou parl justement d'un album en solo, hein, ke ou la fé. Oui. Et n'avait quand même une préférence du public sur l'un des titres, non ? Lès demoun kozé. Oui, la, bon, après, c'était des morceaux un petit peu plus dans le commercial, mi diré, de la chose, hein. Moin pa trè mizik komèrsial, mé néanmoin, tanzantan, fo fèr kan mèm dé, troi mizik pou ke lé radio i pas osi. Moin, sé plito dan le fon de kèr, vréman, koi. Déza alé shèrsh déza dé trik ke pa mal de Rényoné la koni dan le tan ou ke koné mintnan. Mé di avèk, ouais, di avèk le kèr pou ke lé mésaz i pas. Ouais, moin, mi voi amoin pa ditou fé in trik boum boum komèrsial pou ke i pas dan in boit de nuit, tout bann trik konmsa. Moin pa se janr-la, an fèt, la. D'ayèr, ou va, machin, si ou ékout mé morso, la plipar dé morso, sé dé tèks ki koz, an fèt. Oui, oui, c'est sûr. Mèm si lé ritm, défoi, lé in ti pé rapid ou in pé kadansé diféraman par rapor a in séga, hein, mé sé dé tèks ki koz. Bah, nou na rézon. É du kou, la, néna in tit la ki s'appelle Come Back, c'est ça ? Come Back Jah. Come Back Jah. Alors, c'est sur l'album solo également ou pas ? Sa, sé sur l'album solo, ouais. Batis. Et explique-nous un petit peu l'histoire de la chanson Come Back Jah. Alors, l'histoire de la chanson, bon, sa, sé in délir in ti pé psikédélik. Come Back Jah, sé moin mèt amoin in ti pé dan, konm si in afèr, zordi, si ou vé, la sosiété i va trè mal. Bon, moin la di Come Back Jah pou moin reprézant in ti pé le retour, mi diré, d'un messie, entre guillemets. Moin lé pa spésialman axé sur in ou in ot messie. D'ayèr, mi di, dan ma shanson, mi di, ékout, Jésus-Christ, si ou na dé kamarad profèt, stil Mahomet, stil tout la bann, amenn azot, vien remèt la pé sur la tèr, parske nou la bezoin, ouais. Donk, vien ékout bann kamarad, tout bann kamarad profèt, vien azot, é redonn anou in ti pé, remèt in ti pé la pé desi la tèr, mèt in ti pé tir bébèt dan la tèt demoun, koi. Donk voilà, sé pou sa, sé in ti pé le mésaz, di come back, revien, koi, revien é revien sov anou. Bah, nou regard le clip é nou revien juste après. Ah, bah, avec plaisir. C'est bon, allez, à tout de suite. Plus de zik. Plus de zik. oui, dja dja. Di amoin, di amoin poukoué dja. Éséy fé in manièr pou fé sort anou dan lanfèr. Di amoin, wé, wé, wé. Come back, oh, dja dja dja. Come back, wé, dja dja. Come back, oh, dja dja. Come back, oh, dja dja. Amèn ékout bann kamarad profèt. Vien si la tèr, vien tir bébèt dan nout tèt. Amèn osi in ti pé la sazès. Dja, pou tout bann pèp i viv an frèr ansanm. The Bible say, Jah will come a day to give us peace and safety, yeah. And I know now time has come. Glory to Jah, glory to Jah. Come back, Jah. Come back, oui, dja dja. Come back, oh, dja dja. Come back, oh, dja dja. Come back, Jah. Come back, dja dja. Come back, oh, dja dja dja. Come back, oh, dja dja. Mais également sur ta télé. Alor, mi rapèl azot ke si zot i vé gingn in bon kado de 200 euros valab dan lé zétablisman de Ousanou'dor, hôtel ou restaurant, donk Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, la Villa Marie-Lucie, le Santa Apolonia, zot i anvoy Évasion, donk mi répèt, Évasion, E V A S I O N, par SMS au 80 90. É si zot i vé gingn in valab séjour pou dé pèrsone, plus petit déjeuner, plus un snacking, plus une boisson, é alor, i fo anvoy Aigrette, mi épèl A I G R E T T E S, Aigrette, par SMS au 80 90, é lé valab inikman le troisième dimanche du mois à l'hôtel Les Aigrettes. Té, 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 osi la. Té, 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 pom, pom, pom. La anshèn dirèk, la anshèn dirèk. Bon, an tou ka, zot i pas in bone soiré, in ? Merveilleux. Merveilleux. Bin, i fo bien, gayar, gayar. Bon, an tou ka, pou lé pèrsone ki rogard la télé é ki ékout la radio égalman, bin, bienvenue an tou ka sur Télé Kréol é Kréol FM. Jis 22 heures. Alor, du kou, Batis, toujours moin. Toujours mèm, in ? Alor, du kou, li lété jenn kan mèm dan le klip, in ? Li lé toujour jenn dan la tèt, mé sa, sa va. Oui, voilà, sé sa, sé sa. Nou na la shans. Dani, pa la, ou la tir la movèz kart, mé la, té la pou sové. Voilà, nou na la shans. Erèzman. Big up, big up. Non, mé li fé ésprè sa, li fé ésprè, ouais, li défann kan mèm lé zom, in. Ouais. Alor. Ah, mé oui, ah, mé moin, mi fé pa de préférans. Voilà. Non, li fé ésprè, omoin, li lé la é li défann in ti pé, in, donk, voilà. Ah, alor, du kou, donk, Come Back Jah. Donk sa, sé in reggae, in, seggae plito, seggae, ouais, seggae. Sé la, seggae. É du kou, d'ot tit sur l'album solo ke nou pé retrouv an klip ? Ah oui, sèt album-la, néna uit tit dési, donk, néna, anfin, an klip, pa vréman, an fèt, in, parske nou la pa u lokazion de fèr dé klip sur tout lé morso. Mé bon, sur l'album solo, néna pa mal de tit, néna uit tit ke tout lé osi bien lé zin ke lé zot. Ah bin, ou na rézon. Ou na rézon. Bin, nou va parl in ti pé dé projé avan ke zot i fini an live, justeman. Nou va parl in ti pé dé projé, justeman. Batis, kosa ou néna kom projé la, sèt ané ? Alor, pou moin, pèrsonèlman, la, bin, ékout, mé projé, moin lé an mod konpo, pa mal d'ékritir an se moman, anfin, d'ékritir é de miz an plas dé morso, lé zaranzman é tousa. Sashan ke moin néna apépré in trantèn de morso ke moin lé antrin travay dési. É donk, du kou, lé projé de sèt ané, du moin, va rès dan le fasonaz, mi diré, de sé morso-la. Mi atann in ti pé la kriz fini in ti pé avan de relans amoin in ti pé si lé trik. Mé bon, apré, si néna dé ti machin pou fé in ti pé a droit, a gosh, i zèn pa moin, in. Mé mi di, mé mi aks amoin kan mèm pa mal sur la konpozision é sur lé zaranzman an se moman. Dakor. É nou pé retrouv aou égalman sur lé rézo sosio ? Ba, moin néna mon Facebook, du kou. Rogard koman li di sa. Ba, moin néna mon Facebook, le pauvre. Donn anou le non, donn anou le non, alé. Ba, Batis, BATIS. Mèt le bon. Lé bon. Bon, na mèt, na mèt, na mèt, dakor. É pi, ba, voilà, sinon, moin lé pa Insta, moin lé pa tout lé zot rézo sosio, mé moin lé pa fana non pli. Dakor. Donk, voilà. Non, OK. Ba, lé bon. Alor, du kou, koté Cécile, oui, ou vé razout kèk, alor, zis le tan mi bouz la kaméra, voilà, sa sé bon. Li bouz amoin. Bon, alor, amoin, mi tien a dir, in, mon dé tit. Alor, se sera Rienk Jalou é Mon Koko. Alor, sèt gayar, sé ke moin la fé avèk Guillaume Legras. Mi tien a remèrsié, sé mon ti frèr, sa, an gro, ouais. Li la fé mon morso Alan Armin, sétadir mon papa. Li la fé égzaktoman sak mi té vé. In pé shiant, sé vré, in, mé mi èm. Égzizant, égzizant. Égzizant, on va dir égzizant. É du kou, bin, mi tien a remèrsié tout sak la zoué dan mon morso. Alor, Guillaume Legras, lavé in mésyé, li apèl Dubané, li lé vni, li la pasé, li lété de pasaz a La Rényon, li la zoué lakordéon dedan. Zordi, mi di, Dany, vien akonpagn amoin, in, avèk gran kèr é gran zoi, mi domann ali. É pi, navé la doz, non, navé Henri. Anfin, navé Henri Legras, Henri Legras. A la bas, navé François Legros a la batri, François Fauchard o klavié, Célestin o kuiv. Cassandra é Annabelle Legras o kèr. Voilà, donk o kèr. É Jim Célestin o sax, pou mon dézièm morso. Parske, an fèt, moin la fé in mélanz. Le séga violon, akordéon, é séga sax. Sétadir, o débi, ma té antrin dir, papa, mi voudré fé in séga jazz, in trik konmsa. Donk, ma fé in mélanz, mi èm bien. En tout cas, c'est une belle équipe, hein. Il y a que des beaux noms là-dedans. Ah, laba, oui. Ah, bien sir, azot lé gayar. Bientôt, mi sra an tèt d'ékip. Ah bah, bien. Ba, ma ni dedan. Ouais, donk, mi remèrsi tout le moun, tousa, pou le morso, in. Par kont, mi koné pa. Mé an tou ka, gran mèrsi a banna dan le studio. É mi oubli pa David Lejeune, ke la aksèp, la akèy anou dan son studio, Bois Neuf Saint-Paul, laba. Ah, bah, un petit big up pour toutes les personnes, justement, ke la travay. Mi èm azot. Voilà. Et du coup, nou pé retrouv aou également sur les réseaux sociaux. Oui, amoin, Cécile Ducap, mé solman, va voir, de tout fason, marké fille de Narmine Ducap et Josiane Imis. Donk, va voir si sé sa. É na la foto de mon papa. Dakor. Donk, na poin ma foto, mèt sèt papa. Ah, m'avé douté, hein. Papa é la fiy, hein. Ah oui. Voilà. C'est ça. Dany, peut-être un petit mot ? Non, Dany koz pa. Non, petit mot, non ? Un petit big up, un petit, pass in ti mésaz kan mèm. Atann, ma éséy gardé si i gard osi. Ah, voilà, i voi ou la, la kaméra. Alors, un petit mot. Est-ce qu'il fonctionne ? Attends, ouais. Là, lé bon. Allume le micro par là-bas. Lé ouvèr, lé alimé. Allez, vas-y. Attends, bouge pas. Là. Ouais, ouais. Ouais, super, hein. Non, mé mi lé zis la, kontan akonpagn banna la se soir, sé tou. Ou la bien zoué, bravo. Oui, mèrsi. Ah oui. Bon, an plis, Dany, sé in gran artis, li, dèrièr sa karapas, sa, sé in gars, li lé vréman trè dou é li, on diré lakordéon é li fé kor, ouais. Ouais. An plis, la ou té vien zoué la, a sak i paré, non ? Sé la promièr foi. Ah, promièr foi. Promièr foi li zoué la. Promièr foi. Avèk nou. Avèk zot. Avèk nou. Ah. La zourné, an fèt. Oui, la zourné, li la zoué, li la zoué tanpon. Tanpon, pomdetèr. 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 La pa ramèn pomdetèr pou nou. Non. Ah la la. Bon. Donk, li zoué avèk, mi koné pa, on veut dire. Ben, in pé partou, sa, y a pa de problèm. Ok, ben, ma apèl aou pou zoué pou moin, alor. Ah, li, oui, li, ali, li vien, li. De tout fason, ma di, mi sa invant in kolèktif, la. Zom debout. Ah oui. Ah ben, nou va rouv la not. Non, non, mi fé réunion, voilà, sa va. Alors, 21h54 en tout cas, mi lès azot an live justement. Donc, Batis, la, sé kèl morso sa fé ? Alors la, mi sa fé in ti morso, ben, exclusivité Kréol FM et Télé Kréol, parce que c'est un morceau que ma va sortir très bientôt. I apèl Oté Rényoné. Moin, sé in pé in rebèl dan l'âme, parce que dans tous mes morceaux, la plupart du temps, nana quand même une connotation de revendication dans tout ce que mi fé. Et donc, ce morceau Oté Rényoné, ben, c'est un petit peu rébellion. Donc, pou zot la primeur. Merci. Fé pété. Allez. Lé bon, ma alimé. Anne, sa va ? Trois, quatre. Solman ke ou la fine oublié kèl koté ou lé né, kèl kiltir ou navé, san mout lidantité, ou koné mèm pi zordi ousa ou sort ni kisa ou lé. Solman ke ou la fine éséyé rod dan fon out pasé, riskab mèm ou la fine trouvé léritaz ou la gagné, mé ou la pèrdi kisa ou lé, ou la ont di ou lé rényoné. Parske zordi pou ou égzisté, fo touzour ou pas an dèrnié. Ninport ki i marsh si out pié, i défann aou avansé, i rabès aou toultan ziskaske ou pèrd out dignité. Oki lé nout lang kozé, nout zanbrokal, nout fièrté. Moin va batay pou moin sové mon gayar, moin la gagné. Demin dan mon péi, i fodré pa mi pas pou in zimigré. Oté, oté rényoné, nout bato lé antrin saviré. Nout patrimoine fine alé, nout péi fine kaparé, nout kiltir fine ranplasé. Oté, oté rényoné, zordi fo ti rouv lézié. Fo mèt ansanm, fo lité, fo fé la guèr si ti vé prézèrv ton rényonézté. Na pi rien isi anou, na pi rien, non. Na pi rien isi anou, na pi rien. Na pi rien isi anou, non, na pi rien, non, non. Na pi rien isi anou, na pi rien. Solman ke ou la fine oublié kèl koté ou lé né, kèl kiltir ou navé, san mout lidantité, ou koné mèm pi zordi ousa ou sort ni kisa ou lé. Solman ke ou la fine éséyé rod dan fon out pasé, riskab mèm ou la fine trouvé léritaz ou la gagné, mé ou la pèrdi kisa ou lé, ou la ont di ou lé rényoné. Parske zordi pou ou égzisté, fo touzour ou pas an dèrnié. Ninport ki i marsh si out pié, i défann aou avansé, i rabès aou toultan ziskaske ou pèrd out dignité. Ki lé nout lang kozé, nout zanbrokal, nout fièrté. Moin va batay pou moin sové mon gayar, moin la gagné. Demin dan mon péi, fodré pa mi pas pou in zimigré. Oté, oté rényoné, nout bato lé antrin saviré. Nout patrimoine fine alé, nout péi fine kaparé, nout kiltir fine ranplasé. Oté, oté rényoné, zordi fo ti rouv lézié. Ansanm, fo fé la guèr si ti prézèrv ton rényonézté. Debout ! Na pi rien isi anou, non, na pi rien, non, non, non. Na pi rien isi anou, na pi rien, non. Na pi rien isi anou, na pi rien, non. Na pi rien isi anou, na pi rien. Merci en tout cas. Oté rényoné. Merci en tout cas. Merci en tout cas, Batis. Merci, Cécile Ducas. Merci, Kréol FM. Merci en tout cas, Dani. Merci, merci Nella également. On se dit au revoir. Nous donnons rendez-vous, bah, dimanche prochain avec le groupe Mamas B, en tout cas en live. Et ben, Nella, prochainement. Prochainement, c'est ça. Voilà. Merci, zot deux. Merci en tout cas. Merci à zot. Dani, Nella. tro zanti, akèy anou, sa mon pizza. Oui, ben, la fo manzé zis apré. An tou ka, alor, pétèt donn in ti mésaz, ben, zistoman, rapidman, avan ke nou dékrosh le dirèk, mi di in gran mèrsi a Cécile, Baptiste é Dany é Néla pour cette belle soirée en musique. Nou yèm azot, signé Camille et Mabrouk. Ah, super. Merci Camille, c'est gentil. Coucou, ma voisine. Gros bisous. Allez, en tout cas, très, très bonne soirée sur Télé Kréol et Kréol FM. Et puis, bah, nous retrouve. Merci en tout cas azot. Bye bye. Allez, bye bye. Oté, le group Mamas larivé. Le group Mamas larivé. Le group Mamas larivé. Le group Mamas larivé. É le group Mamas larivé. Le group Mamas larivé.